jugando de avión que no es gratis, porque me lo tuve que comprar con dinero. Entonces vamos a aterrizar con mi familia. Sí. Aquí está mi familia adentro, pero esto fue lo que se me ocurrió en la mente. Bueno, vamos a aterrizar. ¿Por qué no busco la pista? La respuesta es porque luego debo de durar mucho en buscarla. Luego este video se hace largo. Vamos a aterrizar con mi familia. Aquí está mi familia. Mire, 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 lo aterricé, lo aterricé. Ahí ya frenó el avión. Bueno, ahora vamos a otro avión. Que va a ser uno de estos. Vamos a ver cuál usar. Oh, ya sé. Vamos a usar a este. Pero vamos a elegir. Vamos a ver. Ese mejor. Vamos. O si no saben, mi color favorito es el verde. Y diga tus colores favoritos en los comentarios. Es que esto pasa, que pierde el control. Entonces, miren, pierde el control, algo así. Pierde el control. No, lo sé, porque pierde el control. Vamos otra vez. Ahí obtiene el control. Ya la tiene. Mira, aquí se ve para adelante. Aquí tengo la mitad. Espera que se usamos algo. Que no quiero que me digan. Es que los... Me aterrizó. ¿Por qué vuelta las cosas? No sé, pero no. Que me y cuando estaba volando, el juego me... ¿Yo qué te pasé? Entonces, vamos a hacer... Solamente... ¿Puedo hacer feliz?
4, 3. Ahí lo logramos. Soy mi familia. ¿Qué le pasa a la vela? Ya, logramos. El segundo avión, vamos con el segundo. Ya no, este es el segundo. Bueno, el tercer, este. No, mejor no. Déjame ver cuál. ¿Cuál hacer? Este. Delta. Así está mejor Delta. Bueno, sí, mejor 3 aviones. Voy a probar. Este es el número 3. Y ya he sacado el video. Si quieren ver más aviones de este juego, coméntenmelo en los comentarios. O si hablan inglés y no saben español, pues pueden traducir, no sé, pueden traducirlo en inglés o algo, porque puede participar, ¿no? Me vamos otra vez. Aquí está mi familia, los pasajeros. Esta vez no me puse ir. No, mejor bajo la velocidad. Ay. No, mejor dejo la velocidad así. Ya, che. Levanta. Levanta. No puedo dejar morir a mi familia. Levanta. Aterriza y ya. Esas son las dos cosas. Dale. Por favor, haz que aterrice este vuelo. ¡A la madre! ¿Pero qué? Intenta aterrizar. Porque ya fueron 3 veces.
Tema estrella. Con este avión 2. Ahí, vamos, vamos. Lo hicimos bien, vamos. Ahí lo hicimos bien. ¿Viste esto? Vamos, vamos. Hacemos. Eso fue. Yo fui yo que se lo... Bueno, hasta aquí se acaba el video. Adiós.